Douce brise estivale, les fleurs de lys déballent leurs pétales et entonnent avec nous l'hymne national. Chers patriotes, c'est à votre tour de vous laisser parler d'amour. Chers patriotes, c'est à votre tour de vous laisser parler d'amour. Oui, pour ces femmes et pour ces hommes, au dos barré, à la pipe pyromane et révoltée, qui ont donné leur peau pour que leur drapeau puisse être instrumentalisé. Oh, pardon, sorry, aujourd'hui c'est fête et célébration. Petits biscuits et belle saison, sandwich triangle et commémoration. Je suis pas sûr de ce qui m'a pris d'y mêler des protestations. Alors, éloignons polémiques, divisions et déficiences médiatiques pour se réjouir du plus beau des anniversaires, celui de nos révolutionnaires, chers à nos yeux, qui ont même payé de leur chair pour qu'on puisse fêter pour eux. Main dans la main, sabrons le champagne pour ces hommes et pour ces femmes qui, à défaut de rendre les armes, sont morts debout, nœuds coulants au collet, résistants et exilés pour avoir voulu être chez soi. Simplement exister entre les drapeaux en berne, les appels et les rengaines. Tous célèbrent nos fidèles patriotes. Ouais, sont ben hot, ayant de quoi réunir ceux qui ont choisi d'être ben dans leurs bottes avant d'être ben dans leur devenir. Sabrons le champagne pour ces hommes et pour ces femmes qu'on a vendus pour quelques sous à des tyrans de l'autre bout du monde. Et sous les bombes, eux, ils ont les bouches de leurs canons pour y répondre. Les goulots explosent enfin sous la brise matinale, et on fête main dans la main ceux qui ont porté le fanal et déclaré il y a quelques siècles, bien avant René Lévesque, qu'un grand peuple, c'est pas bien grand si ça sait pas se tenir drette. Mettons que si ça a un roi dans les pattes, un très grand peuple, ça a vite le goût d'un champagne flat. Mais nous on sabre et on enfile, bouteille sur bouteille qui se défile, au rythme de l'oubli qui se déshabille. Après tout, on n'est plus au mois d'avril. Verre après verre, on se saoule dommage comme de boisson. Je sais pas, je suis le seul à pas m'empêcher de sentir que dans le mousseux, il y a un arrière-goût d'abandon, de résignation. Je me demande depuis quand c'est mainstream de faire la révolution. Parce que pour moi, les patriotes, c'est quelques têtes dures, faites bien fortes, qui devant les crachats et les claquements de porte ont répondu par les poings, les pocs, les plaques au visage et plaques, un soldat rouge en gravelle. Ouais, tu diras à ton roi qu'on s'en calisse de ses tutelles. On s'en calisse de tes rapports de rame, de drame. On commémore aujourd'hui la prise d'armes, les poings levés. Ceux jamais résignés à chigner, cheniller pour toute une vie. Des résistants sacrifiés dans la honte et dans la lie. Quelques centaines de têtes teigneuses prêtes à payer de leur propre vie. Dire qu'il y en a qui daignent avoir la chienne de voter oui. À défaut d'être son pays, on est le paillasson de la monarchie qui s'essuie les souliers sales de gasoil from another country. Quelques têtes téméraires qui ont remué ciel et terre pour sauver de l'asphyxie un petit coin de notre hiver, un petit îlot de résistance où ça se bataille comme en 40 pour savoir qui est mieux que l'autre pour apprendre à nous défendre. Ça se donne des coups de coude, des castagnes et des mandales pour savoir qui nous sortira du joug fédéral. Comme si c'était déjà fait, on s'ostine sur des virgules, comme si la question c'était de savoir qui est-ce qu'on adule. Tout ce beau monde d'accord, mais qui se permettent d'être partisans, comme si on l'avait déjà de notre bord le 50% plus 1. On peut-tu se regarder en face, se mettre d'accord que les patriotes, ben c'était rien que la première marche? Moi, je pense que cette année, on peut se permettre de rester sobre face au discours fait pour parer, voilé d'une belle robe, les 12 appels au statu quo, parce qu'on est bien dans notre confort, qui veut dire porter le drapeau d'un autre peuple, d'un autre bord. Je pense que cette année, on peut se permettre de rester sobre, qu'il y a plus de monde au Black Friday que pour se rappeler de la crise d'octobre, quand on vend sa langue au chat pour s'exposer sur les réseaux. Après tout, qui aime pas ça, a cat on a video? Je pense que cette année, on peut se permettre de rester sobre quand les démagogues font une carrière en surfant sur l'opprobre populaire, quand il y a plus de monde qui s'indigne quand une statue perd la tête que quand un peuple perd sa terre. Je pense qu'on peut se donner le go pour devenir prioritaire, mettre chez nous au lieu de mettre chez eux. Ouais, parce qu'il y en a une coupe dans les réserves pour qui les réserves viennent à manquer, qu'on a entassé comme des boîtes de conserve sous couvert de l'égalité. Une loi presque aussi vieille que le pays qui l'a inventée.
Hey, ça a de l'air que ça paye de nous avoir assimilés. Pendant qu'ils étouffent dans leur huis clos, le premier ministre, lui, fait des podcasts. À défaut de leur donner l'eau, on leur donne des exemptions de taxes. Pourtant, nous, on le sait, là, un pays pour tous, ça fait longtemps qu'on le demande, qu'on le crie, qu'on le scande, qu'on le grave d'encre dans les murs de nos maisons, mais sans même qu'il y en avait quelques têtes dures qui en avaient fait une déclaration. Nous déclarons solennellement qu'à compter de ce jour, le peuple du Bas-Canada est absous de toute allégeance à la Grande-Bretagne et que toute connexion politique entre cette puissance et le Bas-Canada cesse dès ce jour, que le Bas-Canada doit prendre la forme de gouvernement républicain et se déclare maintenant de faire république, que sous le gouvernement libre du Bas-Canada, tous les citoyens auront les mêmes droits. Oui. Ça date de 1837, 1838. Me semble qu'il y en a une couple que leur montre elle tourne pas vite. Cette journée, c'en est pas une de symboles et de phrases creuses. Un État libre et francophone, ça, c'est une voie prometteuse. Fait que, vive les réjouissances, les pique-niques sur la garnotte, mais sans indépendance, ben moi, j'en vois pas de patriotes. Il y a quand même des bonnes nouvelles. La bonne nouvelle, c'est qu'un État, ben, c'est immense à rebâtir. On n'aura jamais assez de bras pour prendre le contrôle d'un navire. Et les remous puis les bourrasques, ben nous, on connaît ça. Le Saint-Laurent, on l'embarque avant même de savoir compter sur nos doigts. Il n'y a pas d'embarque qui fasse trop peur à nos petites toques de rebelles. Nous, on enfarge les nids de poules avant même de savoir faire de la marelle. Il n'y a pas de revers assez violent pour nous faire fermer notre gueule. Il n'y a pas de gang assez nombreuse, on sait qu'on n'est pas seul. Pas de French frog ou de speak white qui puisse nous diminuer. On en a tellement de recueils pour savoir y rétorquer. Il n'y a pas de larmes, de reconnaissance, de promesses à l'eau de Javel, d'excuses des mois de lois sur les langues officielles qui puissent nous faire oublier la marque encore intacte au cou du chevalier de Lorimier. Merci. Bonne fête nationale et vive le Québec libre!